Pukhiri o chwng pherengni buduk kwlaiwi thwi thangbaikha pukhirini bebak a bwsa. Patimungni yagulo Sai Computer Limited Company chwng phereng bedekni mungwi Koilasohor thanao FIR khwlaikha nokphang Babul Nomo. Patimung Koilasohor thanani Latiapura amchaio. Sai Computer Limited Company chwng phereng bedekni saktharmung kwrwini bagwi haino hai thwinani katikha kaisa nukhungni joto bororok. Cha salo Koilasohorni Latiapura amchaini Babul Nomoni pukhirio high voltage chwng pherengni buduk kwlaimani bai chwng phereng kusupjagwi thwi thangbaikha pukhirini kotor chikon kwbangma a bwsa. Phiyaba pukhirio pherengni buduk kwlaiwi tongmani nukya wngmani bai cha sal phungo pukhirio ongkhorwi ani chamung rwnani thangwi phereng kusupjakha nokni nokphang Babul Nomo. Phereng kusupjakmani yagulo se bo saimano pukhirini twio kwlaijak pherengni buduk hwnwi. Patimungni yagulo Sai Computer Limited Company chwng phereng bedekni mungwi Koilasohor thanao FIR khwlaikha nokphang Babul Nomo. বছর হয়েছে আপনি লিজ করছেন? আমার কাছে বর্তমানে এইবার লইয়া 2 বছর। 2 বছর। তো কালকে কি হয়েছে ঘটনাটা? কালকে পরশু দিন তুফানে তারটা ছিঁড়ছে। ছিঁড়ার পরে বোধহয় কেউ জানি না আমরা, তারাও জানে না। আজকে সকালে আমার বৌদি একজনে ওই মাছ দেখছে, হল্লি দিয়া বোধহয় ফাজন দিয়া আনতে চাইছিল, মাঝে সামান্য পানিত লাগিয়া আর্থিং, ও বুঝা গেল দেন এখানে কারেন্ট আছে ভাই, তোকে দেখা যায় তার ছিঁড়া। তো এরপরে বিদ্যুৎ দপ্তরে জানানি হয়েছে নি? বিদ্যুৎ দপ্তরে জানানি হয়েছে, 8টার সময় গেছিলাম, যাওয়ার পরে তারা অফিস বন্ধ। তখন তারা বোধহয় আমার কাছে ফোন দিছে, আমি না আগে ট্রাই করছিলাম, ট্রাই মেসেজ পাই এখন ফোন দিছে, তে আমি ফোন দেওয়ার সাথে আমি কইছি এইরকম এইরকম। আচ্ছা, থানাত জানানি হয়েছে নি? থানাত আমি একটা কপি দিয়াইছি লিখিয়া। আর কি চাইন আপনি? আমি চাই ও তো আমার সুস্থ ক্ষতিপূরণটা আমি চাই। আচ্ছা, ক্ষতিপূরণ কত টাকা হইতে পারে অনুমানিক? বর্তমানে আমার 1.5 লাখ টাকা খরচ গেছে। বাজার ইয়ে 3 লাখ, 3.5 লাখ টাকার মাছ হইব। Wngya wngya hwnphano lakh kaisa kainwini a bwsa thwi thangmani koktwma. Aboni bagwi FIR khwlaiwi phereng bedekno compensation sankha nokphang Babul Nomo. Bureau Report, Chini Khorang.